Bamwe omu bashuubuzi omu katare ka Mbarara Central Market eriizooba baataahirira ofiisi ya RCC wa Mbarara City, Lieutenant Colonel James Mwesigye barikushaba ngu abahwere omu kuhindura akakiiko ka Sacco yaabo nk'abashuubuzi. Ekikuru batureetere auditor oratubarira ebitabo haza bamutwihire Kampala ahakuba hati aka akatare kaitu chairman Nyombi atureeteire abashumankuzi abu yaabaire naiba nabo aha kakiiko. Akakiiko koona yaagaruka yaakataho haza yaakaza enyima yaaba niwe yaaba chairman. Nyowe nikintangaaza kandi kinkuura n'eishokye aha mutwe. Ahabw'enki abantu abo ab'okweta ngu n'aba nrm nibasiisa nrm? Abashuubuzi aba nibagamba ngu Sacco yaabo terikubayamba okweguzamu sente ahabw'obwebembezi bubi. Abashuubuzi abo barimu nibahwerekyerera omu za obwa nanka n'eza ba money lending. Abantu abashuubuzi batandikire n'okwirukanga kuturuka aha midaara kuturuka omu maduuka ahabwa kafuna. Kafuna erimu neebinga abantu omu katare. Gavumenti yaakuteeraho omuntu ah'okukorera kwonka omuntu waaronda akasente nooza oku naakuteesamu amagoba ku omuntu weena azayo kwakiira emitwaro ataano akiza kwenda ashanga nibamubanja miriyoni ishatu n'ekicweka. Market master yaija yaatukiikisa orukiiko yaagira ngu esente ezi twabaire twine omu sacco ngu sacco ekamara emyaka ebiri etakikora ngu nikimanyisa ngu banka egyo sacco ngu teriho ngu ekagwa ahabw'okuba ekamara emyaka ebiri etaine rukiiko, etaine mbaririra, etaine auditor. Muhammad Nyombi otwire ari Chairman wa Sacco y'abashuubuzi b'omu katare ka Mbarara Central Market nagamba ngu akakiiko akasya bakakaronda kurabira omu mateeka kandi ngu abarikwetomboita baine za looni nibenda Sacco egwe bazinyage. Nibagira ngu twine za audit report, audit report zoona tuziine mpaka 2022 zoona ziriho omu ofiisi. Tokaza ahantu tokagyenda aha muhanda nozoreka buri omwe okubugana omu muhanda. Ekyokurabira omu biragiro okakuba ebikutambura okaranzya ki ebintu by'abantu. RCC James Mwesigye yaaragaanisa ku arikuza okugaruka kubugana abashuubuzi ab'esande erikwija hamwe na n'okwongyera kucondooza aha nshonga ezi. Commercial officer namugambira ninza kweta na town clerk shutama they must correct this mess naaba ngiri aha. Nyowe tingyendera mu mwirima gw'ababi. Aha Rwakashatu rw'esande egi, Sacco y'abashuubuzi ba Mbarara Central Market nibwo baaronda akakiiko akasya aku abashuubuzi aba barikwenda ngu keemerezibwe. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.